Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i lunio llinell ffit orau ar gyfer diagram gwasgariad sydd yn dangos cydberthyniad positif neu cydberthyniad negatif. Ac mi wnawn ni wneud hynny drwy ystyried yr enghraifft yma fan hyn sydd yn dangos data am economi tanwydd car penodol ar fianeddau gwahanol. Nawr, efallai mi newch chi gofio ni yn plotio'r diagram gwasgariad yma mewn fideo blaenorol. Nawr, mae'r diagram gwasgariad yma yn dangos cydberthyniad negatif. Rwydd mae yna batrwm yn y croesi yn mynd o'r top chwith i'r gwylod ar y dde. Ac felly, mae modd iddyn ni ychwanegu llinell ffit orau i'r diagram gwasgariad yma. Nawr, mi fydd y llinell ffit orau yn un llinell sydd wedi cael ei lunio efo premesur sydd yn dilyn patrwm cyffredinol y croesi sydd wedi cael ei plotio. Ond mae yna ddwy ffordd wahanol o lunio llinell ffit orau. Nawr, yn y dull cyntaf, mi fydd y cwestiwn yn gofyn iddo chi lunio llinell ffit orau efo'r llygad. Nawr, be mae hyn yn ei olygu ydy fod chi'n estyn premesur allan a fod chi'n barnu jyst drwy edrych ar y croesi lle ydy'r lleoliad gorau i blotio'r llinell ffit orau. A fydda i wastad yn trio sicrhau fod yna gydbwysedd rhwng nifer y croesi sydd uwch ben y linell a sydd o dan y linell. Felly, yn yr achos yma, efo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 o groesi, pe fyddai'n gwneud llinell ffit orau yma, dwi eisiau gwneud yn siŵr fod hanner y croesi, 4 ohonyn nhw uwch ben y linell, a'r hanner arall, y 4 arall o danodd. Felly, efallai, gan ei gael trio gweld wan, efallai byddai'r linell yma yn addas ar gyfer y llinell ffit orau. So dwi wedi gwneud yn siŵr fod y llinell yn dilyn patrwm cyffredinol y croesi, ac fod yna 1, 2, 3, 4 y groesi uwch ben y linell, ac 1, 2, 3, 4 y groesi o dan y linell. Nawr, efallai fod person gwahanol yn penderfynu fod y llinell ffit orau ychydig yn is for hyn, neu ychydig yn uwch efallai. Nawr, does yna ddim un ateb perffaith wrth lunio llinell ffit orau, ond wrth gwrs mae rhaid iddyn nhw gyd fod yn eitha tebyg, yn eitha agos i'w gilydd, byddai enghraifft y llinell yna ddim yn addas ar gyfer llinell ffit orau. Felly dyna ni un dull o lunio'r llinell ffit orau efo'r llygad. A gadewch i ni estyn copi arall o'r diagram gwasgariad yma nawr, oherwydd yr ail dull o lunio'r llinell ffit orau ydy efo'r pwynt cymedrig. Nawr, mae'r dull y fan hyn yn dod yn debyg iawn, oherwydd mewn munud fyddwn ni eto yn gofod barnu efo'r lygad lle ydy'r lleoliad gorau i reid y llinell ffit orau. Ond mae yna un gwahaniaeth pwysig yn fan hyn, mae haid yr llinell ffit orau fynd trwy'r pwynt cymedrig. Nawr, mae hwn yn bwynt newydd fyddwn ni blotio ar y diagram gwasgariad. Ac mae'r pwynt newydd yma'n dod o ffeindio cymedr y bianeddau fan hyn, a cymedr y data am economi tanwydd. Nawr, y cymedr, mae'n rhywbeth ni wedi weld o'r blaen. I ffeindio cymedr set o ddata, mae'n ni ffeindio cyfanswm y gwerthoedd data ac yn arhannu hefo'r nifer o eitemau data. Felly, ar gyfer y bianeddau fan hyn, os o'n ni estyn cyfrifiannau allan i wneud hyn, cyfanswm y gwerthoedd data ar gyfer y bianeddau byddai 30, a 40, a 45, a 50, a 55, a 60, 67, a 70. Felly dyna fi gyfanswm o 417. Mae yna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 o werthoedd data. Felly rhannu y 417 efo 8. A mae gennym fi cymedr ar gyfer y bianeddau o 52.125. Gwneud yr un fath yn awr ar gyfer y data am economi tanwydd. Y cyfanswm yn fan hyn fydd 70, a 64, a 62, 57, 55, 52, 46 a 38. So mae hyn ar ein cyfanswm o 444 iddo fi. Eto, mae yna 8 o werthoedd data, rhannu efo 8, felly y cymedr ar gyfer yr economi tanwydd fydd 55.5. Nawr, mae'r gwerthoedd yma nawr yn rhaid lleoliad y pwynt cymedrig iddo fi. Nawr, ar y papur graff yna, dwi angen plotio y gorau dwi'n gallu 52.125
ar gyfer y bianedd, ac yna 55.5 ar gyfer yr economi tanwy. Felly 52 ac ychydig bach fwy fydd ei ddangos yna draws, a 55.5 ar ei fyny. A dwi'n meddwl bod y pwynt yna o gwmpas y lleoliad yna. Nawr, mae'r pwynt yma rwan, fel dwi'n deud, yn cael ei adnabod fel y pwynt cymedrig. Ac yn nawr, pan dwi'n llunio y llinell ffit orau, mae rhaid i fi wneud yn siŵr bod y pwynt cymedrig, fod y llinell ffit orau, mae'r rwy'n gen i, yn mynd trwy'r pwynt cymedrig. Felly, fel dwi'n neud o blaen o'n, dwi'n mynd i farnu lle di'r lle gorau o reid y llinell ffit orau yma, efallai tro hyn, sy'n ei reid o'n y cyfeiriad yma. Felly, dwi wedi sicrhau fod y llinell ffit orau yn mynd trwy'r pwynt cymedrig newydd yn hyn, ac yna mae gennym fi 1, 2, 3, 4 uwch ben y linell, ac 1, 2, 3, 4 o dan y linell. Cyfle ydy nawr idych chi feddwl amdan ychwanegu llinell ffit orau i diagram gwasgariad. Na dyma ni diagram gwasgariad yn cael ei ddangos ar y sgrin, efallai chi gofio fod hwn yn ateb i un o'r ymarferion ar y fideo blaenorol ar lunio diagram gwasgariad. Na ceisiwch chi yn nawr ychwanegu llinell ffit orau i'r diagram gwasgariad yma, ond gan ddefnyddio'r pwynt cymedrig. Unwaith chi feddwl amdan yr ateb i hyn, yn efallai wedyn sy'n chi'n gallu cymharu'ch ateb chi efo'r ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.